Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, welcome sa satuyang programa. Aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa din sa isnakan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa indong regular na kay Riba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. Ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini ang programa man nakakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini an Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Alive kita ngunyan, partner. Sa kada bes na may episode kita, medyo ang pormada mo lalong nag-improve ba? Siring man sa imo, partner. Kaya tsanday mo paglingawan na pasalamatan ang mga nagpapakaray kan sa imong postura. Ngunyan pa sa na, partner, pasalamatan ko ang ara mo, partner, do given na ang Kagayunan mo. Kagayunan ta. Dagdag na pagayon, partner. Kumbaga, dyan sa kagayunan mong yan, wala nang dapat magkontra. Ayan, ang magkontragadan. So, salamat kay Miss Russell, ang padagos na nagpapagayon sa Kuya Partner. And syempre sa imuan, ang kagapuhan mo, partner, may dugang man dahil yan kay Miss. Dayman, ara mo ang kagwapuhan ko yan. God Naturalisa given. yan. Kumbaga, dahil sa medyo mistiso akong medyo agta. Pero aside kay ang partner, may mas gwapo sa imo, partner, na bisita ka Ay, na yan, na paghapon. yan, arayo na kita dyan. Kumbaga, Tindog pa sa na, partner. pag sararo na kami gabuskan mga crew, medyo day pa kita dyan. Tindog pa sa naula ka na. Oo, at saka medyo mahilig kayo yan sa pirmi ko nasa sabat nag-i-exercise eh. Siyempre, Nagja-jogging. to maintain his Oo. body fit. Kasabay tango niyan mga ka-aksyon, nagbubusol kay ni sa kamera na elderly abuse Gusto bill. mong sabihon magiging pano kay impormasyon, as in
makakapag-edukar na naman kita digdi sa programang Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List kan Action Call Center. Yes, aramon tangon yan mga ka-aksyon kung ano ang nakapalaman digdi sa nasambitan ng prosupuesto, ano ang obheto kaning or si Isay, ang obheto kaning maproteheran, and syempre ano ang mga penalidad. At saka ano ang naging mayor na dahilan o rason kung nata ibinusol ining prosupwestong ini. Correct. Lalo na ngunyan partner na nasa pandemya kita. Tama. Ngunyan mga ka-aksyon, bisita tang ang pandiurag na Congressman kan ako Bicol Party List. Dahil ba, Congressman Alfredo Garbin Jr. Maray na pagkahapon tabi, Congressman Pino. Maray na hapon, Joshua and Remy, and sa gabos na nag-antabay, naghihiling kan sa idong programa TV sa Action Call Center. Maray na hapon. Opo. Partner, kasubagong bari, sige kitang bulyawan na duwa, mapusugon, pero nadawag mo si Kong Pido, Medyo relax. pirming ever since si Kong day mo madangog na video high pitch high pitch. pirming kwan sana. Level lang, partner. Kalma sana, kalmado sana. Okay, Kong tabi medyo pinag-urulayan ini sa nasyonal. Aram ko pig-interview ka na kan mga national television. Para man sa kaaraman kan mga Bicolano, ano man ang gadining prosupwestong ini na ipigtutulod sa Kongreso? Well, ini bill kang ako Bicol Party List na kung sa final ta si ni Congressman Saldico, ini manangod duman sa Anti-Elderly Abuse Bill, wherein nagtataokit proteksyon sa tuyang mga lolo at lola. And at the same time, nagpipenalize duman sa mga offender sa pangungulog sa satuyang mga senior citizens or lolo at lola. Pinagsasabi duman na ang pangungulog sa sarong senior citizen, lolo at lola, it has several classifications. Could be physical abuse, psychological abuse, even financial exploitations, or sometimes it also in a form of sexual exploitation. Talagang medyo weird yan, pero may nangyayari nangyayari ka ng mga bagay-bagay. And most of the time, ining pangungulog sa tuyang mga lolo at lola remains unreported because of our Filipino culture. But this is becoming an emerging public health and human rights issue na talagang dapat tawanan kay atensyon dahil ligwanan kitang anti-violence against women and children. Although nakapalaman man sa Magna Carta for Senior Citizen, pero wala kitang specific na batas or penalidad na nagpapataw duman sa mga nagbabayolar kay ni offender on anti-elder abuse. And that's why we have filed this bill in the 17th Congress. Nirefile tan naman giraraingon yan. And nagiging na-highlight lang dahil nga ni duman sa pangyayari duman sa Laguna na kung sa sarong lola, pinag-abuso kan sa iyang makuapo and naging viral ini sa social Yan media. na nadadalan tango niyan tabi, Congressman, ano? Well, so dakulang tabang ining social media kung mas natauan do nga ni kamo mismo ang nanginginutan sa pagbusol kaning bill. Yes. Oo, kan sarong kan makalipas mga taon and bulan pa, alagad mo niyan medyo nabuhay dahil sa pangyayaring ini, partner. Na-mention na rin niya, partner, na nagbusol ka ini yun yung mga saksiding ng mga pangyayari na yung talagang naabusuan sa tuyang maliban mga dyan elderly. maliban dyan sa nag-viral, bago pa man nag-viral, aron kan pigme-mentionar ni Kong Pido, dati na ining pigbubusol kan ako Bicol kan mga nakalipas pa. Kung ano po ang pinagbasihan para gibuhon nindong ibusol ining bill na ini? Well, inot na inot so naghahalangkaw na kaso ki domestic violence. Embelto bako sa na mga minor o bako sa na mga mag-agom or pati naman itong mga lolo at lola. Especially this time of pandemic na kung saan lockdown, talagang vulnerable sa tuyang mga lolo at lola. Most of them are incapable of defending themselves. And at the same time, because of their financial as well as their physical circumstance, nakaasa sinda sa indang mga kapamilya, aki, makuapo. And siguro, base naman sa pinagdadarang kasakitan, as in pangangaipo kaining pandemyang ini, minsan sinda ang nagiging subject or object of abuse. And nahilig tangani duman sa rong lola, pinag-aabuso kan sa iyang makuapo na adik man. And therefore, duman sa tuyang bill tabi, Joshua, may mentionar ta duman that elderly abuse will now be considered as a public crime
anong implikasyon pag classify ito as public crime? Public crime. Well, anybody can file a case. Subod sabi yung tabi, Congressman, like for example, sarong gurang na piga-abuso kan kapamilya, maski bako kapamilya pwede mag-file ng case Halimbawa, against siguro that individual. sugurang mismo dahil makapagreklamo, so pwedeng ireklamo So kanila. nakailing or nakakaaram kang krimen. Like for example, itong ining viral video that was taken by a private Concerned private individual. citizen, concerned individual. Siya mismo bilang naka-witness kang itong pangyayaring ito can file the necessary case kung may isa batas tayo ini. And not only that, private citizen or public official who has knowledge of the happening of the said abuse can file a case against the offender. Ano tabing penalidad tabi, Congressman, ang pwedeng kahampangon kan sarong persona na nagbayolar ka na ng bita ng bill? Magayon na kaputan dahil igwa na kita mga penalidad na nakapalaman ko yan sa revised penal code. So, kung nagresulta sa kagadanan itong pang-aabuso, the offender can be charged parricide or murder or homicide. Pero sa satuyang bill, dahil ang offender is member of the family or descendants o itong makuapo or aki, magiging aggravating circumstance. So sabihon, the penalty that will be imposed is in the maximum period. So Pinakamagabat. pwedeng Pinakamadusaan. kahampangon. Oo. So iyan ang implikasyon ka. Aside from magiging public crime, the penalty that will be imposed will be in the maximum period dahil magiging aggravating circumstance nga ini. And at the same time, itong mga circumstansya na kung saan halimbawa buyong, under the influence of liquor or illegal substance, droga, or itong makuapo na nahiling ta, cannot be set up as a defense. Kasi minsan pinagsiset up nila dahil under the influence of Wala nga liquor. ako sa sadiri kung karang mangyari. Oo. So, those are the things na they pwede i-set up. Kasi usually, nangyayari man agad yan kung Nakulong sa panahon talagang, ng buyong or nakadroga. Pwedeng alibi or whatsoever, basta lang O, mas kasi kung, free siya sa iyang kung nasa ginagawa. tultul na kaisipan, dahil man magibo ka ito eh. Correct. Well, tama ka dyan. And that is one of the safety and that pinagtaramta mismo specific that it cannot be set up as a defense duman sa mga nagbabalgar kayo ni or lalong-lalo na duman sa offender. Opo. Opo. Ngunyan kung since na ini proponir nindo sa Kongreso, kumusta ang response kan mga kapwa nindo kongresista digdi sa proponidong ini and ano na ang status po kayo ni? Ang status na sa committee level, padagos na pinagdadangog and na pinagdidibatihan duman. Hopefully because of this happening and na-highlight na naman sa pangungulog sa tuyang mga lolo at lola, ay sana matapos na ini, ma-approve na ini sa committee level at maipasa na ini sa plenaryo para mas padagos na pagdebatihan and subject to third reading mapagbotohan na ini. We have a counterpart in the Senate, the one that it was filed by Senator Ping Lacson. Although magkakaiba lang dahil siya is more of neglect and abandonment sa mga senior citizens. Sa tuya, kasabay na sa neglect and abandonment Abuse. and then abuse. Kasi ang pang-aabuso sa sarunggurang, bako man sana in a form of, sabi ko na, physical. Could Could also be abandonment. Oo, Pinabayan. kasi, halimbawa, pag pinabayan mo, may mga ini dahil bako kang naman siguro pagmakulong. ini bako naman ini siguro sekreto na kung minsan may mga nangyayari na talaga kung minsan ang mga magurang pag medyo may edad-edad na ang iba dahil na nga ni Iba nang pigpapakakan. pigpapaataman, di ba? Pinapabayaan na sa nang maglakaw-lakaw kung saan kan mismong mga kapamilya. And there are also instances, Joshua and Remy, na may pinagre-receiving pensyon ang senior citizen, alagad. Dahil naman pigtatao Oo, sa iba na ang nagkiklaim. ang nakikinabang so aki So, na. okay na. And then they pinagagastos sa pangangaipokan sa indang Napambakal ngayang bulong, napagkaong kang Kung magurang. aside tabi sa imo na aramta na kadakol ka ng mga prosupwesto na naipasa na naging batas na ngunyan. Aside tabi sa imo, Congressman Alfredo Garbin, ka na ko Bicol, si isay pang mga lawmakers ang nagsusuporta ka na ng bitan ng bill. well, mismong sa chair kang committee where it was referred, they really in support of this bill. And at the same time, siguro, because of this happening of a viral video, siguro magkakaigo ini ki traction as in magkakaigo ini ki suporta. Kasi minsan, sa mga priority bills, yun lang ito sa pinagtutulod, especially certified by the President as urgent.
All Pag those na-highlight kung nagiging urgent, nagiging urgent or nagiging nagkakaigwa kinakulang importante. Pero if you could give names, who are those lawmakers na nagsusuporta? Of course, the speaker, Lord Alan Velasco, I was able to talk to him 2 days ago, and sabi niya nga, sige, prioritize na natin yan dahil pangangailangan na talaga. Especially so, na in the Western countries, America and European countries, they have an existing law on anti-elderly abuse. Aside from those laws that penalize physical as well as psychological and emotional abuse. Now, right now, the leadership, I would say, premature pa kasi gusto ko muna mag-co-author muna sila, magpirma muna sila. They don't have that capacity to do it right now dahil nga nisirado ang Kongreso mo niyan. By the time na mag-open ang session sa May 17, we'll see who will be those who will co-author or will signify their co-authorship over the said bill. Opo. Kung If padagos ini kong na maging batas, sa inmalaog digdi ang DSWD? Well, sinda siguro so magkakaigwa ki mekanismo kung paano ang pag-file ki complaint. In fact, saro sa pinag-proponir ta duman sa bill na dapat gabos na barangay magkaigwa ki complaint desk or senior citizens desk Magayon iyan. para Kong. may dudulukan sinda. Aside from guwang women's desk, dapat may senior citizens desk man dahil most of the time talagang they aram kang mga lolo at lola ta kung sila ma-complain. And the nearest Barangay. is barangay, Correct. di ba? Okay, kung puon pa kan magpuon ang Ako Bicol, sa kasaysayan kan Ako Bicol, ni minsan day po nindo nalingawan na tawan ng atensyon ang sektor kan mga senior citizen. Well, all sectors pinagtataon taki importansya. And lalong-lalo naman ang sektor kan sa tuyang mga senior citizen dahil nahiling ta ang kontribusyon nila sa tuyang komunidad. And it's but right that we need to provide them protections and include them in our programs in advocacy. Lalong-lalo na sa medical, na most of the time, sinda baga ang vulnerable sectors pag-abot sa mga kahilangan. And therefore, most of our clientele dyan sa medical assistance are mga senior citizens. And mga livelihood trainings and programs, we have programs for out-of-school youth or those who were not able to finish college. But sisigurado tanang ganda, Joshua and Remy, nakasabay kita sinda sa satuyang programa sa paghanap ka itong mga livelihood training sa arog kang cookery, dressmaking, na it includes senior citizens and PWDs. So, Partner, Patunay yan, partner, na ang puso ni Congressman Saldi as in ni Congressman Pido Ako Bicol, ara ni ang puso sa mga elderly. aram mo partner, maski kita, si kung pido, gabus kita digdi, day man kita digdi sa ibabaw kag kinabang Kung bako, wara ining mga yes, senior citizen. totoo yan, partner. May gusto ko lang isingit ini partner, baka saro sa mga ireklamo kan senior citizen, so nagkapir ang mga opisina, aram mo kung nata, so mga pensioner tabaga, mga senior citizen, pero naabuso ta, naagi ang kupir, bibig ko para parpila dyan sa mainit, nakatindog. Totoo yan, partner. Sa mga Iguan yung opisina mga baga nagkaperang opisina talaga na, although tinatawan sinda ni prioridad, pero agian mo ngunyan. may Agian mga mo ba? line talaga So sa mga senior citizen, na kung bako nagtitirindog, nakatindog, nakatukro, nakabalad. nababalad. Pero naabuso man kung ka nagkapirang mga opisina sa mga senior citizen ta. well, that's a very good observation. In fact, talagang duman sa mga pinagdudulukan na ahensya kang gobyerno, as apart from igwasindang senior citizens lane, pero bako convenient or bako safe para sa sendang kabugtakan. And that's why siguro pag-isipan ta, pero they provide itong mga komportable na pinaghahalatan nila, like providing tents. Di mo pwede sa kumbaga sa saldang kang aldaw kasi di man kaya Tapos yan. kung ani ba kung nakatindog, wala po ninto kawan. Or much better siguro is that tawan siguro sila kikupon and then they will be called when their turn is up para mas makuha sa benepisyo. Para mas siguro there are so many ways na pag-aanon ang sistema as in pagtatao kay serbisyo, lalong-lalo sa ito yung mga senior citizen. Na-mention mo kong na kang nakaagi pang taon, way back June, I guess, 2020, dati nang na-file ini, then Pero yun, na-file.
previous Congress pa. Previous 17th Congress pa. So ano ba ini? Posible ba na maitulod or maipasa ini within the year or pirang porsyentahe kong tabi na sa imong pagtubod maipapasa ini sa na magiging batas? Well, sa hiling ko, dahil sa nagkaigwaki sarong sitwasyon na natawan ki attention dahil nga ni sa sistema or itong pangyayari sa sarong lola, ay baka may big chance na maipasa rin na 18th Congress. Ngunyan na. May Kasi talagang public crime na ini. No. Pangit pagparailingon partner At na. saka, aram mo, bako lang yan na mga naiiling ta sa social media. Dakul talaga Dakul nangyari talaga. yan. Igo talagang mga itong pigabod na invisible. Itong mga nabanggit ni Kong na suspensyon, Totoo yan na kikimpit nangyayari, ka, partner. Kung minsan nga ni, Pagsi-safekeeping kan mga kapamilya. actually kung minsan yung nga niyang pigiwalan kan magturugang, ta supensyon ni Ni ano mama niya, niya, ni ika na papa sa niya, nangyayang ika nakikinabang. na nga nakikinabang. Buda, totoo yan pa, Kong. Invisible ini ang mga cases na nangyayari sa tuyang mga elderly. Kaya tama lang, natawan mo niyan in pansin. Saro ini sa, kumbaga, magiging saro sa pinaka-produktibong bill na kung sakasakaling maipasar ini, kapakipakinabang ini sa lado kan mga senior citizen. Ako partner, bulados or dakula ang pagsuporta ko dita. Ako partner, grabe ang pagpadaba ako sa kuyang mga magurang, sa Araw kuyang kan mga sinabi ko subago sa imo ninuunuan. partner, dakulang utang na butas sa mga senior citizen. Takun bako sinda wala man kita. Correct, warang Joshua ngunyan. At saka maabot ang panahon. Warang Mr. Siram. Aram mo, maabot ang panahon, ngunyan medyo labas ka pa. Maabot ang panahon, senior citizen naman kita. Dahil man yan pwedeng, siguro nagkakauban-uban ka naman. Maabot sa punto kita gabos. Correct. Paano kung senior citizen naman kita naman ang biktima? Sabi nga ni Baga, tanong nga tatig ba para prioridad niya doon mga gurang? Ay, maabot man ka mo dyan. O, pag-abot kan panahon, di ka naman ang ipaprioridad at masabi ka. Anapod sa imo, Maha Salvador ng Bicol. Sa masunod siya, Maha. Pag kuha na, si Lula Maha nga niya. Si Lolo Siram Oh, niya. yun. Masiram man Oo. giraray. Aram mo, kuha nini, ang makikinabang kay ni, bako lang so presenting mga senior citizen ko niyan, kundi dahil digdi sa magayon na kaisipan ni Congressman Pido and ni Congressman Saldi ko kanako Bicol and iba pang mga masuportang congressman, magiging kuha nini, kapakipakinabang sa mga masunod pang henerasyon. Bago ta partner paramon si Congressman Pido mo niya na pagkaaga. Kung bakit gwa kanin mga Update kong, anong update, mga manungod sa pinagkabalangan programa, ako Bicol, kan ako Bicol. ining nakalipas na mga adlaw. Yes. Well, we are so concerned about maintaining itong pag-obserba kang minimum health standard or protocols to the extent na ang sa tuyang mga local government units are imposing ordinances na ma-penalize kang sa tuyang mga kababayan na nagbabalyar kayo ni. Siguro, makapudan ta na before they impose penalty, kadarudakulang penalidad na mildi pesos. Sana magtaw mo na ki-warning. At the same time, siguro, Joshua, so nag-enforce ka. Tama ka ko nga, medyo kung minsan pag-impunir biglaan eh. Biglaan ba? Napag-urunan mo niya na hapon, saga yun ha. Correct. Daing una Implementation tulos. Daing una nag-abiso. Although dati nang ipinauto, binalik mo niyan, pero medyo nag-create nin chaos or bako magayon sa naging positibong approach. May nakaulay nga ni ako partner, agum kan sarong jeepney driver. Pinapundo niya so agum niya magkayod. Bata diit na sa nangaya ang pasahero mo. Pag pinalidan ka pa, Mas labi pa. Madarahan pa. So, sa iling mo tabi, kung last na sanang kahaputan, sa iling mo tabi, kung in your assessment, kumusta po ini yung bago na pigpapautob mo yan sa Legazpi City? Well, bago or luma, ang importante lang siguro sa pag-implementar dapat may sa puso man Because dahil sa pagtios mo niyan, and some of us cannot even buy 1 kilo rice, tapos impuniran mo ki 2,500 dahil for non-wearing of mask. The ordinance is valid because of public health issue. Pero, ang sa tuyang pakiulay is, dapat may warning lamang po tayo. And the one who is enforcing the tapos, same, siguro kung medyo ang pagpaluwas ki mga direktiba, so bako na medyo makatakot ang dating. yes. Bako, Nag-create kasi ning ning bako na awareness kundi pagkatakot, alarming na sa public na na ang COVID digdi sa Legazpi City. Garing nga mas malala pa sa Metro Manila. well, awareness is one thing that we should impart na talagang lambang sa tuya, may obligasyon. But at the same time, when you speak of obligation, I think it's also the obligation of local government units that apart from imposing, pag-imponer ki mga penalidad, obligasyon man din na magtao ki nagkakaning kong protection araw kang mask as in face shield. And that's why kaswapon nga ni, ang nanutaran ta na dakol nagbabalgar,
mismong kita na ako Bicol Party List, pinag-officer ka na. Sabi ko, di, magdurman ka mo sa ako Bicol office. Kaming duwa ni Kong Saldi ko, naghanap ki paagi para makapagtaok yung mga face shield. Iwa kitang 25,000 na face shield dyan. Then sabi ta na nga ni, first 250 barangays na makadyan will be given 100 face shield each para iwagas Ito sa sa sila. mga residente. Yan ang matindi partner. Aside kang bakuman ang ako Bicol ang nag-implementar, pero nananao partner na facial protection Naili sa mo, namamanwaan naili mo. Bicolano, Pag may Albayano. mga, kung ano ang mga development, automatic ang response ka na ako Bicol, ura mismo. Ora mismo. Kaya minasaludo talaga ako sa ako Bicol. Partner. Actually, ara mo partner, ang bintahe kaya kan sa tuyang mga representante, si Congressman Saldico and Congressman Pido, from time to time, nakikisalamuha sinda sa Totoo. sa Sa laylayan. Aram ninda kung ano ang pagmati. namamati ninda, and siyempre pa si Kong Pido, dating konsihan. Aram ni Kong Pido kung anong sentimiento kan tao sa barangay. Correct. Dahil naglibot-libot siya, and hanggang ngunya, naglilibot sinda. Oo. Garo man sana yan. Dati igwa kitang face mask. Pero imbis ibakal ko ngayon ka ang face mask, pagka ka na. Well, tama. Dahil ang pangangaipo and in the hierarchy of needs, syempre, so pagkaon muna. But it is not without saying na bako ninda obligasyon ng mag-wear kay face mask. Obligasyon kan lambang saro. Yun lang talaga. So, pangangaipo asin kadaihan, push them na day ka ito. Kaya that's why, siguro, so pag impuner kayo, magbayad ka tulos kay penalty 2,500, siguro ang notice warning. And then, so Totoo. nag-enforce kayo ito, may daradarang face mask na, tawon ta kay face mask. Correct. Pag nadakop ta kagiraray, penalize na. Kung minsan man pati kung ang mga enforcer man kung minsan, iba man ang aktwasyon, imbis bagang paliwanagan ng tao, medyo ang dating, primatika! Authoritative. Pero tama itong sinabi ni Kong na kumbaga itong needs over necessity. Kasi, ili mo, araw gatong pigi-istorya ko sa bago, abo nang pakayudon kan misis o agom niyang jeepney driver, natakot, dahil lubod kaya hanap buhay ko niya. Kasi pakayod ka ngayon, ang ulion mo man sana ngaya, 1,000. Pero nga pag nadakop ka, ang penalidad mo, 2,500. So, abunado. Kaya dahil ka na sana ngayon magkayod, biyo pa. So, yan kung na mga official na yan, iwawagas yan sa gabos na mga first na so mga maagap na barangay. Well, yeah, first 250, pero ang sabi ni Congressman Saldico, apart from this face shield, ma-distribute pa kita kay face mask. Okay? Para mas matugunan sa pangangaipo. Duman talaga sa dayang mga pambakal. And soon, maabot na sa tuyang stock of So, face pwede mask. na kita mo yan mga pudan. Oo. Sige, Kong. Ikaw po, Sige, pangapudan mo, Kong, duman sa mga barangay. Well, sa tuyang mga kabarangay na iwa kitang available na 25,000 face shield and nabawasan na nga ni kasuhapon dahil may nagjaranan sa tuyang opisina. So, this will be limited to 250 barangay. So, first come, first serve. Pero marireplenish yan, sabi ni Congressman Saldico. And katakod kan, face mask, ma-distribute man kita. But this is in keeping with our obligation na dapat matugunan ta sa pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan na daing-dai talagang pambakal. So aside from imposing penalty, siguro ilingon taman so kadaihon ninda. And, So pangangaipo. So pangangaipo. At the same time, magsuportahan kita dito. Sa lambang saro sa tuya, may obligasyon. Tama ito, partner. Saro yan na pagpatunay na ang pagpadaba kan ako Bicol sa satuyang mga kababayang Bicolano, pero may nanginginutan, partner. Mga tugang, mga kabarangay, day ka mo maghali, padagos na subaybayan ang programang Tabang Ora mismo dahil taod-taod, igwa na naman pong tatabangan ang programang ini kan ako Bicol Party List Action Center ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Saro na naman ang pamilya na nasuluan sa Banwaan Candaraga sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kaugmahan sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kaugmahan sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo ulit. Gusto sa inyo po sabi, dakula ng samuyang ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos, mamatawag ako sa tubig, na marealisar, matawan, matulan, para po maikot we want to focus po and we po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay.
nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat is Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo po ng tanang mga ka-aksyon ang pagtabang makakaibahan tango niyan si Aram mo, Nanay partner, Belinda. Oh. ining programang Kikikid mo man ako, partner. ining programang ini, makukumplito kundi makatabang Siyempre, partner, nakikig na naman ako sa imo, partner. Bibirigla mo na sana ako. Kaibahan tango niyan mga ka-aksyon si Nanay Belinda ang nasulungan na sa barangay barangay partner. Sa Banwaan kang Daraga, day pa lang nahaloy. Maray na pagkahapon tabi Nanay Belinda. Una na eh. Seryoso si Nanay Belinda. Kumusta ka tabi Nanay Belinda? Ganyan po, medyo nagbabakasagaling okay po, pero kulang pa din po talaga sa okay. Tagadiin ka po sa Daraga. Bilyaron mo sa Porok Tres po. Purok tres, Nata, Guillermo nagbabaka sa- sakali na maging okay pero bako okay. Wala pa po kaya pong na sisimulan po. Okay lang Gusto yan. Ang mong importante sabihin- Nanay buruhay. Iya Daing po. nawaran nin pag-iriba sa pamilya. Gusto mong sabihin manay, intirong natumtum so arong nindot. Iri intero po na tumtong. Ano pa man siya, yaon pa man so walling. Pero, Anong gibo sa anong material ang kuan nindo manay Ano sa po? marmol o ayan partner, Simento po siya. simento? Kaya lang po, sabi po sa muyaning nag-investigador po na hindi na daw po ito pwedeng gamitin. Ora na po ito, may tendency daw pong Ayun. mag-protokan. Actually, partner, tama yan manay na findings na yan kan sa tuyang mga autoridad. Taan simento, pag kinalayuhan na, nag-iba na so kung kaya. totoo yan. Kaya kay Puwa na talaga yan, na gabaon, tapos mapanibago na naman sila. Anong nangyari? Nata nagkasunod? Bali, po Manay. ito ay electric wiring po. Duman po Ah, sa... faulty electrical wiring. po sa likod mi po ning harong, dito po so harong po kang biyanan ko po. Tiglalagan naman po siya dumaning sarong ilaw. Dito po nagsimula po so. May extension. Ang extension niya po sa Alin sa harong indo? na po po. Alin sa indo, ni na kinabitan nindong ilaw. Iyo po. Ano ito, nag-overheat or nasulo? So, why? Ano po kaya po, siguro pag biltada po kay itong kuryente po. nag-brown out. Nag-brown out po ba ganing aga? Pagkapon po nagbalik. Tapos nag-brown out po ulit po. Pagbalik po niya siguro, dito na po. Minsan talaga partner, pag burn out, bigla, tas balik. May isipon mo nga ni kasudman, nagngangalas ako. Nagkukos talaga ning kasulo. So, saro kung arog ka yan, ano niya ako, hindi para. Nag-brown Ano out yan ang dong pagtuturo bisis. mo partner? Arog ka yan. Ano yan? Basta arog ka yan. Di, Aircon. aircon. Ah. Di, nag-doong bisis man nag-brown out. Kan nagbalik na, pig-uop ko niya, kunday na nauup. Pero yun, Kaya sa nakaka-apektar nakaon, talaga. iya Nakaka-apektar. Oo. Kanang nangyari tabi ito na, nayaong ka mo sa laog kan haro. Yaong po. Anong oras po, particular? Alas 9 po ito. Bali Alas 9 nag-handicraft. Banggi po. Nag-handicraft pa po ako. Delikadong marita, madiklumon pagbanggi. Sabi ko po duman sa akik ko, Kuya, baga ka kung may napaparong akong ibang baka ko na umot na di mo ako may tinawag kung guma o bado. Sabi ng akik ko, alat lang po mamata, bagpatalas. Tas magayon na naman kaya po si panood mi po. So kay, Kung siguro iniling tulos, dahil na naglakot Pwede ko din po kalayo. siguro. Nagiling ka kitelevisyon ka. Inalat yun pang po. magpatalastas. Nagparehas po kami, nakaduko po ka akik ko. Pag nagtindog po siya, pag tingala niya po, nailing niya po, maliwanago na po sa luwas. Imaparusin po baga. Kaskasun so kalayo. May nariparo ako, partner. Dahil tulos ninda nariparo ta, medyo magayonon da so Yun nga pigiling ni ninda. partner. Oh. Yan, lesson learned yan sa imo. Anong nanay. pigiling mo manay? Sisay na artista? Si Gabi Concepcion po. Abid Uni naman na ya. Gabi. Uni na. Ini, magtaram ka sana kitotoo. Wala man marahon. Sisayan mas pugi sa muya ni Gabi Si Gabi o Concepcion. si Mr. Siram? Mas pugi ka po. Jesus, dahil dyan partner, pag luwas ka ni, may Dahil pabalon ka. dahil ako kumbinsido. Ining mga fight na ini. aram Ano mo ba kaya din, po, eh? sir? Sir, nahiling ta ka sa personal. Ito dahil po. Ah! Ayan. Kumusta man si Maha Salvador?
Di ko pa man po siya nailing sa personal, pero ikaw po, magayong ka po. Talaga, day, sus, seryoso. Yan ang gusto ko kay nanay. Despite Kumbaga- na may problema, partner, paulok-ulok lang. Diyan matibay ang mga Pilipino sa mga Bicolano. Maski Saan? may trahedya na nangyari. Ano, partner, panlalansi? Bako Ano? paglalansi. So, Pagtaraming kamaturan. apira kan pagkataram ng katotohanan. So, kumbaga, medyo madali kita magbangon eh. Correct. Medyo Bicolano kaya, mga Oragon. madali kita mag-recover. Correct. Basta ang importante da abirilog ang pamilya. O maray manay daing nakulugan or nadisgrasya sa kapamilya mo. Bali po, so biyanan ko po, sa katarantahan niya po, padali-dali niya po, na dapla po siya, nadapa. kaya So, nalugad nadapa. man po, so bitis niya po. Tapos so, na ano na po siya, diding dikit na kalayo. Sabi po, mag-inom lang daw po ng amoxicillin. Ito po. Maray lamang- na ibura manadamay na iba pang harong. Wala man po. So, ang inaagapay nga po niya, so inapot po bagang, manok-manok. Manok-manok. Ito po. Manok-manok na pula. Pero ararayo man kaya talaga so harong duman. Pero grabe kaya po, so... Pero tabi dobos. nanay ang aki mo nga ni. Bali, 7 po, tapos po may apo po akong saraw. So paano mo ito nagkabirit? Yan na pitong aki mo manay, darakula na o... May 4 po akong sadik pa po. Ang ininot ko po, so apo ko po, tanasa doyan. Tapos sinugaw ko po, so ako sa kapong lalaki na ako ng saro ko Oo. po. Pero salbado inagabos na Iya po. ay very good. Tapos pakakuha mo ka tungong duwa. So ano po, so grade 3 ka po, tapos so kinder ko, pino ko po, medyo napasiram na po ba sa turog. Akala ko po, nagsunod sa grade, so kinder ko, nagbalik po pala sa higdaan. So nataranta po ako, pagiling ko, nagadaralagan kami, wala na po ako tsinelas. Sabi ko, baka ako kulang saro. Nag-head count ka po, nagbilang ka. Sabi ko, Maray nga wala. ni matibay ka magbilang manay na Talaga kuwan mo pong na notisyan inaanap mo tulos po na yan. kulang kisaro. Pagbalik mo, nailing mo, Na- turog ti- diraray. Hindi ko man pumawaltak po baga, so mga salit po, naraw na sa kuya po gabos. Nya sisay lamang nagtabang sa indo manay mag-agap. May kapitbahay man po ako na pagkasuruyo ako, kasi kutabangan niya. Akala ko po, subos ka po, makusugon, ito po pala maluyaon daw. Sabi ko, May tabangan nagdara niyo lamang na po ako. kitubig na- Igawa man po, kailan po talagang di daw po Dahil na talaga. kayang kaya. agapan. Sa ngunyan tabi na naisain ka mo para mintras na nag-star. Sa evacuation area po kami ng Villa Hermosa po. Okay. So kumusta man duman ka mo? Maray man po kami duman po. Maray man po duman. May Partner, ano man. gusto ko lang, medyo curious lang ako. Pag nasusuluan, maliban duman sa naisalbar mo sumakuapo mo, aki mo, anong gamit lang ang naisalbar mo? Anong gamit ang primerong naglaog sa isip mo, maliban sa aki mo, importante makapuna, yun. kay kuwan maidulag mo? Wala po ako katong naisip po. Ang isip ko lang po sa mga aki ko po. Pero po nung talaga nung mahiling ko po sa harong po na nasusulo po, ang isip ko, paano na kaya kami ngunyan, wala na kami harong. Ito lang po, kasalampak ba ko duman sa gilid habang korpo ko sa aki. So imbis po baga na sa mga aki ko, so intindihan ko, nagparangoy-ngoy po ako duman sa gilid ta. Paano po sa pagngoy-ngoy mo, manay? Sampuli daw ako, tabi. Hindi ko na po aram, nakanuso na po. Makanusunod daw siya pag nangungoy. Na- Nanay, pakatapos Kasuaring ka man, partner, nakailing ning nagngungoy na magayon. Ako. Di, Kasarong alto. Joke lang. Nanay, kang nag-sink in na po sa isip mo na wala ka ng harong, pero kompleto sa mga aki mo, wala sa apo mo yaon. Ano po solamente ay naglaog sa isip mo? Hain pa lang po sa ago mo, partner. Ano po, tapos isip bagong ko si nanay. Ano ang naglaog sa isip mo, nanay? Kinupo ko lang po sinda, tapos sabi ko, okay lang kako yan, basta kako kita, okay. Mas kinagasabi po sa akin ko, mama, sugamit ko, subado ko, subago kong sapatos, subago ko. Sabi ko, bay, sana, nakukuha yan, basta okay kita. Sabi ko po sa hindi ito pong maray po ito, pero deep inside sa bot ko po, maraot po, ta siyempre po, sa hindi kaya ako kayo ni Mako sa ina ko magasimulata, para po kaya sa muya pong pamilya po, ako man lang po, nagdidiling siya po. Hain po sa ago mo, manay. Ngunyan po, nangayaw po siya duman. Sabi ko, magagad ka kako ni mga kahoy na pwedeng magagad pong pang tindog barang po. So, ina po kay itong apo mo, hain? Nasa Manila po, nagatrabaho man po kita na siya, kaya lang po, lockdown po ngunyan. So, dipisil ang buhay mo yan, tabi, nanay. Bura nung ka-dipisil, partner, an may makuapo ka, may mga aki ka. Nailing mo wala ito, kang partner, ang apo niya, budaan sa iyang bunsong aki, halos magkaedad lang, bulan lang ang diferensya. Oh. Kaya garo siya, duwa ang sadit niya that time, nailing mo yan, partner. Oh. Ari ng aki mo dyan, manay. Ito pong Wala. ito pong O, yan. turog. Ang O, yan. pinapaturog ko po,
So, apo ko po ito. Apo mo yan. So, difícil ang buhay manay pag nasuluan, may mga aki ka pang pigasikaso. Maski na nga nasa evacuation center na kamungunyan, medyo Bali. bakong normal eh. Bakong arong kan, yaong ka sa arong mo, o di, arong mo niya nasa evacuation center ka, dahil mo na nahiling si Gabi Concepcion. Hindi na po. Siyempre nanay, pagpasiring mo digdi, naagihan mo suwarong mo. Iyo po. Ano po ang namatayan mo Sabi ko nay? nga ni po, sayang. Uga sabi ko, paano daw kami ulit makakabangon ng maski kita na kako paloy-luhay. Takong isipan po, wala pa po talaga maski sarong kahoy po. Okay. Manay, nakaabot po sa kaaraman ni Congressman Saldico ang nangyari sa arong mo. Nakaabot po sa kaaraman kan ako Bicol Party List and Action Co Center ang kasulo na natumpusan sa imong arong. Kaya para makapagpuon-puon ka, Oo, may narapat po ni Congressman para Saldi. partner igwa nagiraray sang dawa puro paano gamit Gamit. and diit na siguro mapagpunan. Yes. Importante, pagkakan. Pagkakan. Oo. Ora mismo Ora yan. mismo, partner. Igo kami ning itatao tabi hali sa puso ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido, kan ako Bicol Party List. Dikit lang iyan nanay, pero dakula po na bagay na may tatabang tabi sa imo. Okay. Congresswoman Juday, pasok. Pasok nga. Ayan. Yan. Yan po, nanay. Importantehon. O yan pa sa baba, sa bitisan mo, nanay. Kilingan mo. Ipahiling ta siguro ano yan mga pwedeng pakialsa kay ning mga ano, balde. Ayan. Kaputi daw manay kung O yan. Pwede rin may na balde po. ka. May mga Itong gamit nasa karton, pang ano ito? kusina. May mga bado, tamong, and ayan. Aw ta naubos subado nindo man no. Oo, Bado. importante yun. And So, syempre, ining pagkakasabi, nanay. And magibo pa kita ng paagi partner na madugangan pa. Tangani makapagpuon halimbawa, na anong paagi? kaipuhan niya bagadaanin Kahoy. kahoy, Siyempre, yero. yero. Oo. Oo. So, So, ipapaabot mo yan kay Congressman Saldico ipapaabot pa na medyo ayan kay Juan Congressman Hero. Saldi, yes. Pako. No. Ngunyan mo pa sana sinasabi na, ayan on, sa imong mga kaipuhan pa. So ipapaabot mi pa po yan. Pero ini po, Initialmente. mga ora mismong tabang inisay mo ni Congressman Saldi ko. Mensahe mo tabi na kay Congressman Saldi. Salamat po tabi po sa kay Congressman po. Dakulong bagay na po ini sa muya pong tabang po. Dakulang salamat po. Araw po ang masabi ko. Ngayon ko lang po naisip po na dawa po, nawara pa lang kaya po sa magurang ko po ng kaagi pa lang pong bulan. Nagadan pa lang sumagurang mo po. Hindi po ako nakauli sa dait po. Sasabi ko nga po, bawal daw po baga magbiyahe. Sabi ko, nung masuluan ako, sabi ko, grabing ano po, grabing dagok sa buhay ko. Nagadan po sa ama ko, sa atake, sumunod po sa ina ko, sabi ko. Tapos Baga, pa nasuluan. nasuluan po, sabi ko, rin daw matatapos ang problema sa buhay ko. Manay, aram mo, kasabay kang programang ini ang pagtaunin pag-asa. Pag-asa. Kaya si Congressman Saldico, ura mismo, ayan na diit na katabangan na yaw na sa imo ngunyan, ura mismo, para magkaigwa kita ng pag-asa. And dahil mo paglingawan manay, habang buhay kita may pag-asa, dahil lang kita malingaw Ayan, sa God mahal na is Diyos. watching us from a distance. Kung baga, nadidipisilan man kita ngunyan, pag dahi na kaya, ibibalik iyan, lift it up to the Lord. Anong malay mo manay, ngunyan, nagada ng kakika-pamilya, nasuluan ka, anong malay mo, mabaritaan mi sa masunod na aldaw, nanggana ka na palan sa luto. Sa luto, bala ka na nanay Kung na. medyo malas-malas, bako sa luto, maski sa STL na sana. Ay, importante manggana. Basta importante manggana, dakulang katabangan na yan. So, dahil mawaran tabi nanay nin pag-asa ha, habang buhay may pag-asa. Kadakol po ang nagpapadaba asa sa indo. Kaya yan po ang itataklindo sa indong puso at isipan, habang buhay may pag-asa. So yan, saro na naman na pagtabang and napaugma partner kan programang ini. Yes, dahil patapos ang pagtabang mga ka-aksyon sa samuyang pagbuelta, kadakol pa kitang pag-urulayan asin tatabangan sa pagbabalik yan kan tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan para po maikot ang we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo, ngunya na sa puntong ini mga kaaksyon, may makakasabay na naman kitang bagong tatabangan ka na tabang ora mismo, kay bahanta si Anika Balido ay ka na Barangay Bakakay. Ang munisipyo kan Bakakay palan, Barangay... Ali sa Primer Distrito, Canalbay. Maray na pagkahapon, Miss Anika, medyo arayoan Isip mo. Oo. Ano ang isip mo tabi, Anika? Maraman. Makikusog kan boses. Kumusta ka tabi ngunyan, Anika? Okay man po. Okay man. Pero ano ang sa imong pigmamati ngunyan? Taano ta nagdulo ka sa tabang ora mismo? Sa kuya pon tuhod. Tuhod. Ilingon ta partner. Ilingon mo ang... ayan. So... Grabe na, ano? Ibang klase ang tuhod mo. Ano ang... Pailing mo na ba yan sa doktor? Yun na po. Ayun na. So, ano ang findings kan doktor? Pina-extreme mo, pinasabi po, orang man daw po siyang diferensya. Warang diferensya. Ano yan? Garong bukol? Biglang nagbukol? Nagdakula? Pero ang edad mo, kang iyan na nanotisyaran nindo na may bukol ang sa imong tuhod? 5 anyos po ako. 5 So, 5 years old ka pa lang. Igwa ng... Ngunyan, pirang taong ka na po? 23 po. Pero kan mag 5 years old ka, yan ang bukol na, sadit pa sana. Oo. So habang nag-edad ka, nagdadakula man siya. So 23 ka ngunyan. O imagine mo partner kung mag-edad siyang 50.
So dati saro lang na bukol ang Saro lang po siya, tapos adit po. So binayopsi po, nagdakula na po siya. Ka nagpinayop si lugod, lalong duminakula na trigger partner. So Ano yan ang may parteng ito. Nagkukulog yan? Opo. So, di ka masyadong nakakalakaw ng tultol. Nagkalakaw po minsan. Magabat lang. Bako man po siya magabat, kaso makulog, Makulog. lang po. Makulog ang pagbibend kan Anong klase ang kulog niya? So, nag-iibot-ibot? Opo. Day daw iyan kang pira ng aki mo. Tulo po. Day daw kang nag-aki ka, nagbados ka, mas lalo siyang nano kasi syempre pag nagbabalos baga nagkakaedad, medyo naglulumuyan sa tuyang nagkukulang kita sa calcium. Or baka kan 5 anyos ka, pirmi kang nadadapa Oo. na kukulugan niya na tuhod mo. Dayman. Di man. Talagang basta lang siya nagtubo. Bago ka kang igwa ka na bagang agom mo niya na no, bago ka mo nag-ibahan kay na agom mo dati ka nang igwa kayan. For better, talagang pagsasabi partner bakuwat adlang ang ano para magustuhan siya ni Mr. At saka, bintahin man kung minsan anarog ka ang partner. Nata partner. Siyempre, takot sa si Mr. niya. Baka nga tuhudon na po ni Mrs. Dayman, pa nag-iwal ka mo rin umatig tutuod si Mr. Di man. Siyempre, kung ikaw man ang Mr., ito matakot-takot ka. Anong pagkabuhay ni Mr.? Padyak po. Para padyak, duman sa Bakakay. Pira man ang naiuli or ang boundary ni Mr. 30 po. Tapos maghapon po na ko po siya 200. Pera na po kang pang-boundary. So may 200 oral daw. So yan na 200 pesos, yan ang pagbuhay-buhay ni oral daw. Yaw na dyan, so panggatas, Pang bakal bagas, panira, and pambakal asin, gabos na. Hindi kumusta, sapat man yan man ay bastante man, medyo kulang-kulang. Medyo kulang-kulang po. Medyo kulang-kulang. Basta importante ka mo, bako kulang-kulang ano. Importante, ano man kan pagkabuhay. Saka ang importante, maski na nga ni medyo tipid-tipid sa gabos na bagay, ang importante, magiriba ng kamunin. Nagpipinabadabaan sila. Padaba ka, piga-asikaso Di man ka. naapektaran ni ang pagpadaba ni Mr. dahil igwa ka kayan, di man. Padaba ka man giraran ni Mr. Sige manggirarang, I love you, hanin doon. Ayo. Kasoran ka last na sinabihan ni I love you ni Mr. Lingaw po na. Lingaw muna. Ako ka muna ako partner na talagang pag sinabihan ka, I love you. Abang nakasalang kita, nakareceive ako ng text. Ayo. Barang, ako turong paso nag-I love you sa akong partner. At siyan pa ito mamata. Pero despite kayan tabi, positibo ka mo na gusto mo pa man giraray maahali yan. Iyo po. Naglalaom ka mo na mahali. So, ano ang Pangapudan anong mo, pangapudan mo? Ano kay Congressman Saldi, ano ang kamautan ano ang kagadan mo? Bago yan, partner, ano ang nagigibo mo dati na daing mo nagigibo mo yan hulita? Dakula na. Bukol mo sige at Dakula dakula. na. Ano dati, nagbabalay ka dati, nagtatumbling, ano? Nakakadalagan ka pa, manahin? Day na. Iyon, hanggang ngayon nagkakadalagan ka. So, ibig sabihin, partner, Medyo makulog lang. Makulog lang. So, gusto mong ma-check upan, marahay, mabulong. Maoperahan kung sakasakali. Ano? gusto mo maging normalan sa imong tuhod. May times ba na pigbubuli ka or nakakamati ka ning ano sa mga ibang tao na dahil diyan? Or so naglalakaw ka, kakantsawang ka, pigliliba ka? Anong sabi? Kan mga pig-agihan mo? Day ka pa man binansagan? Sa Anong baryo po. Anong nang bansag sa imo? Bansagan po kung butog tuhod. Butog tuhod. Di pag nag-aagi ka, butog tuhod! Araw ka Kayan. yan. Ano man ang namamati mo pag kisuryawang ka na butog tuhod? Makulog po sa buot. Kulog. Siyempre, dahil mo man ang ginusto. Ano. Pero, paano mo Dapat pigahan pa? manay ilingon mo sa nagsuryaw. Ako ituro ko sa imo, minsan day ka magpapi. Alimbawa, suryawang ka partner. Butog tuhod. Sa agan ng tigbutog naman ang tuhod mo. Bako Relax. yan. Ano? Sabi mo, ikanganin ng tigplatan lubot mo. Makabalus ka man. Napapaybe na sa Kung partner. pigkakantsawang ka, kada pag-agi mo, suryawang kang butog tuhod. Butugon ka nga niya, yugon mo yan. Minsan naghapot ka sa sadiri mo kung sa kadakulan kang tao, ika ang igwa kayan. Nag-abot ba sa punto na may pig-question ka? Day mo pigbabaso lang mahal na Diyos na ika nagkaigwang araw ka. Dahil man po. So si Sayla, ano itong pagmati? Ano ang mga kahaputan mo na hanggang ngunyan iyo pa man giraray? Or nag-aapot ka sa sadiri mong nuwarin daw ini mararahay. Ayun.
So mga aki mo naghahapot din nata mama igwa kakain mama. Oo po, sa mato ako po. Maray nga di pati so aki mo day kapig kakarawan manay na ni si mama nga butog tuhod. Day man. Ayun. Kasi maray man siguro ang pagpadako. Pirang taon na po so aki mo? So mato ako po 4. Ang panduwa, Tulo po. yung bunso, 6 na bulan pa. 6 na bulan. May plano pa kamo ni Mr. Anong pangalan ni Ago mo? Crispin po. Crispin. May plano pa kamo ni Crispin na dagdagan pa ining 6 na bulan na ining Ako ko na. next year, giraray. Nagulok siya partner pero nagbubulos sa iyang luha. Si Alam Ago mo- mo gusto niya din na mahali yan. Yan po nga, nakinagitan ko sa iyo. Sabi niya po, kaya ibahan niya ako. Stay pa po. So pag una mo, all the way ang suporta sa imo. Kaya po. Ngunya napasiring ka na digdi. Ang tinugaan ka ni Mr. mong iba ng kanya padigdi. Tapos day kayo ni Tapos, Manan. Paano sa paghali mo sa arong nindo na day siya nagmaiba? Nasa trabaho po kaya siya. Pero naglalaom ka na iibahan ka. Sabi niya po, paaram da po siya para sa na maibaw na ako. Tapos, Nagbago so isip so bago. Anong sabi na sa imo? Dahil magtara mo ta, pinasusog ko po siya sa pigtrabaho niya. Dahil mo po nagkukunya. dahil siya nag-support. So kumbaga nagdigdi ka, medyo magabatan buot mo. May kulog buot ka kay Mr. mo. Baka abo ni Mr. mong ipahali. Day man, baka pig-isip ni Mr. niya, pag puminundo siya magtrabaho mo niyan, wala sindang pagkaon. Maaraman nita yan partner. Pag nag-uli siya dyan. Kung siya man pasinarabot-sabot. sabot-sabot na sana. Pasinarabot-sabot. Kasi if mahali yan, gusto man yan siyempre ni Mr. mo, ta magiging normalan sa imong paglakaw. So siguro may kaulangan talaga si Mr. Pag-iisip niya ang pagkabuhay para sa pamilya. Okay. So, ngunyan na pagkaaga partner na dangog tana ang problema ang tigsa sa parkan sa tuyang bisita. Ano ngunyan ang Kahagadan. response? Pero partner, kahagadan niya muna. Ano ang pinakakahagadan mo kung yaon ka digdi? Madadangog yan ni Congressman Saldi. Yaon man digdi si Ma'am LB Sidenio. Nagdigdi po ako para po mag-agad kita bang gusto ko man po ining maling sa bitis kong ini. Gusto mali ang bitis mo, o yun Ang naman tuhod ko po. o yan. Pag nali ang bitis mo, mamroblema ka Okay. lalo ka yan. Okay. So, sa ngaran ni Congressman Saldi ko yaon digdi ang bisita ta si Manay LB, dati ining kwan ini. Nagpupuon pa sa mga beauty pageant diyan sa Kamalig. Dati ining Title holder yan, partner? Binibining pinangat 1986 gayon. Binibining pinangaturugan. Ano partner, maharang o bako? Parehas. Sarong Maharang-harang. marang, sarong bako. Bata, ang bado niyang garo talaga. Manay, Natong. Manay LB, nadagog mo po so problema ni Anika. Apo. Kasabago po, nahiling ko na din naman si tuhod niya. Picturean ko na nga nita. Ipapahiling ko sa surgeon kung pwede siyang operahan. Kaya lang, bighagan ko sa iya. So, sabi niya may biopsy result na daan. Kaya ito pa, haloy na gayon. Para naman daan sa iya. Sabi ko sa iya, papa-check upan siya sa hospital. Gabos na gastos na available sa BRT na pwedeng gibuhon. Sasagutan po ng Akabicol ni Congressman Sandy ko. Papahiling ko na po sa picture. Pinicturean ko na po siya kanina. So, sa madaling sabi, pigtatawan tanang ngunyan Manay LB sa ngaran ni Congressman Saldico. Nag-iiro na ang aksyon. Mapo na Tapos po nakasubago. na pwedeng gibuhon, pwedeng i-shoulder na ako Bicol sa BRT. Sasagutan po. Tatabangan. Ayan. May surat na po si Kong Saldi na gabos para sa kuya. Wow! Na po. So, iyo na ini. Na po na pwedeng gibuhon sa BRT i-cover. Gabos na Okay. check-up niya duman o kung may bulong pagkaipuan sa duman, sagot na yan Apo. ni Ako Bicol Party Okay. Congressman Okay. Saldico. Medical assistance available at BRTPH, BRTPH. including operation, kung talagang kaipuan And ng bako lang yan, operahan. aalalayan mismo ni Manay LB binibining Oo. pinangata. Malay, iyan ang pangaturugan mo, mamuklat ka sa mga maabot na aldaw, wara na yan. So, ngunyan may asigurasyon naman ay na aalalayan ka ni Manay LB Tabi. Congratulations, kaputan mo na ini, tayan pag-asa ng iuuli mo. 'Di ba? And maliban dyan, O yan pa partner, maliban dyan sa kahagadan mo sa imong tuhod, na makapagpabulong, importante partner, may mauli siya sa iyang pamilya. ora mismo, medyo mas kiday ka inibanan ni Agumo. Pag uli mo, Pag may! mo nantig Agum, daw kupang nagpadyak, Yan. nagkayod. Ano ninantig? Kung inibahan mo ba ganantig ako, tinabangan mo ko pag alsa May nagbitbit lamang. Oo. O yan tabi, ilaog ta. Pasok! Grocery items para kay Nanay Anika. Anika. Igwa pa. Oh.
para sa baby. Yan. Okay. Importante ang malinig na tubig because water is life. Nanay Anika, ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Sir Saldi, salamat po sa dakulaon ng puntabang. Nailig ko partner sa Romina, may kalendaryo niya unduman si Congressman Saldi. But sabi yung talaga, aloy ka nang nagtataong suporta, padaba mo si Congressman Saldi, kaya binabalik Saan ka sa sa mo pagpadaba. Bakakay, Manay? Dati po, ako po ang taga Misibis, ang agong ko po ang taga Bakakay po. So taga Musburon ka? Musburon. Misibis. Sige, mensahe mo tabi, Anika, kay Congressman Saldi. Nagdadangog si Congressman. Napapahibig si Manay sa kaugmahan. Sige lang. Iluwas mo ang sa imong namamatean. Hararuman ninangos ni Manay. Iba ang pinag-uutan. Ano importante, may pag-asa ka na ngunyan. Medyo nagyan-gyanan ka na. Mensahe mo sa imong agom. Sige, tanganing pag-uli mo baga na maisip-isip ni agom mo na dapat palang inibahan ko para. Kanang na pastilyo ka. Kung nagiba ka baga, di mo nilalasaka. So, ang importante Manay, subago, pag abot mo medyo magabat, so pagmati mo ngunyan, medyo may asigurasyon na mabubulong ka na base naman sa pahayag ni Manay LB, instruction ni Congressman Saldico. Tiri ay siya partner. Garo, dakulon ang naglalaog sa iyang isip na Saka medyo pasasalamat, pag-asa. Dahil taman mabasol si Manay Anika ta, apuira kan medyo pigpo-problema niya nga pagpabulong. Medyo ngunyan bago siya nagali, medyo may tampo siya may kay tampo mister kay niya. mister. Ano, nanay? Mensahe kay Congressman. Napapaibi na. Siguro, okay na yan, partner. Para mo partner ang luha, dakulo niya na Gustong sabihon. Pwedeng namundo ka, naira ka sa diri mo. Taday siya inibahan ni mister, pero nauugma. Tears of joy na may bagong pag-asa na siyang piglalauman. Okay? Mga tukang, ang importante, ora mismo, ang problemang ini ni Anika na taga Bakakay Albay, inaksyonan kan programang Tabang ora mismo, and the Congressman Saldico sa paagiman ni Manay LB, digdiyan, siyempre pa sa Action Co Center and Ako Bicol Party List. Sa samuya pong pagbabalik, may maswerte na manggagana naman kang tablet sa pagbabalik kang Tabang ora mismo. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nido kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Dahil naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa mga dako lang ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa Ako Bicol
nakabitulos ang nainot na natawan digdio. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol, digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, arog kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laog kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon. Makakaibahan taan winner kang tablet partner. Ali siya sa Barangay Imalnod. Ang ulok mo partner, iba. Ipabuilo tayo na rin. Baka maatraso pa. Okay, may bisita kita. Gusto mo sabihin, ini ang panduwang winner ta kang tablet. Yes, maswerteng winner ka Pailing sa daw, tuyang tablet. Miss Beautiful kang palad mo. Maswerte yun ng Letter guhit. M. Ang guhit ng iyong Parehas palad. ang guhit may partner. Napakaswerte ng guhit ng Correct, palad mo. oo. So siyang estudyante, nagikan pa sa Imalnod. Anong grade na? Grade 12. Grade 12. Saan ka nag-i-eskwela? Sa Bangkar 1 National High School. Bangker 1 National High School. Paano nakaanto sa kaaraman mo na igo kita din ng tablet? Nag-comment ka, di ba? Okay. So, meaning to say, naghihiling ka Maliban sa muyang nag-comment episode. siya, may mga tinag ka pa. Apo. Na mga kaklase mo siguro. Pirang taong ka na, Tabi? 17 po, 17. May boyfriend ka na sa edad na 17? Wala po. May nag-relasyon naman sa imo? Ano ang namatean mo kang naraman mong gana ka? Siyempre po, maog mata. Since po nahabasan po kami kang kasarong bangge po, dakula pong tabang ini para Nahabasan? Apo. Anong hinabasa arong nindo? Nakuha po sa tulong cellphone mi po sa arang po. Nadakop so maamas dahi? Day pa po. Itong cellphone ito tigagamit din kang sa pag-online class mo. Apo. So kung nawara itong cellphone, Gumuho ang iyong mundo. nagparibi ka? Po ta. Sa cellphone ko po kaya, tigipunan ko po kay itong sarong taon po. Tapos, dinagdagan ko na lang po kang sa scholarship po kang sa CABI. Tapos sinabas pa. Sa Imalnod. Opo. Grabe man na. Ang una ko partner, nangyayari lang yan mga pag-aabas ki cellphone, digdi sa urban area. Oo. Pero igo ka mo ning pinaghihinalaan kung si sa kuha. Wala po. Ano nangyari to banggi? Siguro po, banggita, tururog na po kaya kami kang matanga na po. Tapos, dahil man po na malaya na ito nga po, nilaog na po kami. So, talagang ang mahal na Diyos partner, minagibunin paagi, tanganing So, magianan ang mga nagsasapar, nin kagabatan, kamunduan. Medyo sa maraot na side may naghabas. Pero pagkatapos nabasan, bigla kang nakareceive ni notisya na ikapalan ang winner Yan. ang tablet. Basahon ko partner, Ana, sa iyang mensahe duman sa satuyang episode. Sige, partner, basa! Sabi niya digdi, ako po si Charis de los Santos, grade 12, Accountancy, Business and Management or ABM sa Bangkar 1 National High School. Kami po so nahabasan kitulong cellphone sa Barangay Imalnod ngunya na aldaw. Kasabay po sa tulong cellphone na nakuha sa cellphone ko. Hapon po duman yaon po duman gabos na importanteng file sa eskwelahan buda gamit ko man po ito sa pag-online class. Ngunya na nahabas ito, wala na akong magagamit para sa online class me. Masisigurado kong magagamit ko sa maray na paagi kung ako man matawan ki tablet. Ako po ay saro sa mga honor student kan sa muyang eskwelahan kaya dakulaon pong tabang sako kung matawan man po akong tablet lalo na po ngunya na graduating students po ako. Salamat po sa konsiderasyon. God bless. Uy, ako yung pala nini, honor student. Ayan, determinado, desidido. Habang pigbabasa ko partner sa mensahe niya duman, nagigirabo ako talagang yaon partner sa determinasyon niya na makapagtapos. Kaya nga ni, maski na nga ni magayon-gayon sa day pa siyang boyfriend ko niyan. Day mo na partner. Gusto niya makatapos. Yes. Pero may mga crush ka naman. Igwa man. Smile niya partner sa yes. Pero igwa. Artista. Sa artista nga sisay ngayon. Si Daniel. Daniel.
Artista talaga ba? Daniel na Padilla. Daniel Bartulo ng Sapang Bato. Padilla po. Daniel Padilla. May mga kapandok yan. Ikaw din May mga kapandok Nailing ni mo yan na Daniel. cameraman, me. Bako yan kapandok ni Daniel. Kapandok yan eh. Kapandok yan ni Alda and Richard. Oo. So, lolo ni Daniel, si Dinsyo. Padilla. Okay. So, ang karahayan digdi, garo baga, pagkatapos na mapagnakawan or mahabasan ka mo, Tagalog ka, partner. biglang nag-abot ang swerte dara sa karayang buot ni Congressman Saldico and dara sa karayang buot siyempre kan mahal na kagurang na ika ng gana kita. Nanggana ka. Kang naaraman mo, nag-abot sa kaaraman mo na ako nanggana ng tablet. Si Isay Tulos ang narumduman mo. So, mga nagtabang po sa kuya. Okay, siyempre. Tapos, ano ang nagbalik na pag-asa sa mo? Makakapag-klase na po, giraray po ako ta. Siyempre po, may magagamit na po ako sa pag-online class. Ayan. So, Yan. ito, partner, ang pinaka-importante. Dahil gusto talaga niyang makapagtapos. Dito na, partner, ipaloy. Dahil mo na pagparahalo yun. Tara mo man may programa pa ako. Mga ka-action, uni po ang tablet. Ayan. Hali kay Congressman Saldico asin sa ako Bicol Party List. Ikaw, partner, tamaluyaw na ako magbukas. Yun na yun ang problema. Basta pag abot sa pagbuka, medyo kulang ka sa practice. Ikaw matibay ka dyan. O, yan, o, yan, ayan. 2 taong ka nang day nagbubuka. Ano ni partner? Pero personalan kita. Bako, ini, mga Ayan, ini. ayan. Ini cellphone. Brand new, bagong tablet. bago. Bakit cellphone ang sinasabi ko? Ayan, ibalik mo girara yan, partner. Congratulations! You won! Brand new tablet. Thank you po. Ayan. Wala bang palakpakan dyan? Wala bang palakpakan. Congratulations kay Charisse Can. Anong eskwelahan nga ni? Bangkiruan. Bangkiruan National High School. Ayan. Uy, ba kung may libreng tubig duman sa Yan, Cubicon? grabe ang pagpadaba ni Congressman. Dahil Jan mo sa so ibang barangay. libreng tubig na duman? Uy, maswerte talaga Kumusta? ka mo. Maki-update daw kami. Nagagamit na Dati yun. walang Nagagamit tubig. na po siya. Oo. Dati po, wala po naman na tubig. Dipisilan po ang pag-araw. Nagabomba lang po naman sa may gilid po kang CR. Saro lang po siyang bomba. Tapos, dakulong pong CR ang Ika mismo makapagpatunay na subproject ka na Bicol Party List na patubig, water system level to, Inumo nito. nagagamit mo na. Oo, diba? So, nagian-gianan ka mo? Opo. Okay. Uyog-uyogod mo yan, partner. Patunay talaga yan na talagang ang pagtabang ni Congressman Saldi Oo. Bulados. So tubig mo niya naman, tablet naman para sa iya. So, ngunyan, ano ang mensahe mo tabi, masasabi mo kay Congressman Saldico and sa Bicol Party List? Gusto ko pong magpasalamat po kay Congressman Saldico tapos po sa ako Bicol ta. Dako lang po ining tabang para sa kuya ta. Siyempre po bilang grade 12 student po, muya ko po makagraduate and siyempre pag nag-college muya ko man giraray po makagraduate. Kaya dako lang po ining tabang sa kuya sa pag-eskwela. Balikan ko lang madali, partner. Subago, so cellphone niya kaya da, sarong taon niyang pigipon-ipunan. Anong trabaho ni papa mo sa kanima mama? Construction worker po. Si mama po, day ko man po aram ta. Bulag po kay asinda. So, day ka ngunyan nasa pagrugaring ni mama. Wala po. Pirang taon na kamugay nagibahan ni mama? Since grade 1 po, day ko naman po Day siya mo na nailing si mama mo. Naiiling ko po siya, pero bako naman po kami, So, meaning Siya, na iling mo. Aram mo kaya kung naiapot, partner, gustong sabihin, araw ka ang kadipisil magtipon para makabakal ka ng gadget. Naiiling mo si mama mo, pero day na nito kaibahan. Day naman. So, day ko na partner, katon ang buhay pa basta. So, sana tabi, magamit mo ini, makapagtapos ka ng pag-eskwela. Para, may mga tugang ka? May tugang po ako, pero kaiba po ni mama. So, ikaw yung kay papa mo. So, ingatan mo yan. Bako ulang ang kapagtiusan sa pagpapadagos kan sa imong pangarap sa buhay. Yeah? Okay. So, good luck sa imo. As in, And ano ang pangapudan mo sa mga kapwa mo estudyante na ika bilang sarong patunay na nanggana ka, panduwa ka sa mga nanggana kin tablet? Anong pangapudan mo sa mga estudyante? Sarap na po ako sa nanggana po, kaya sa muyaman po manggana, mag-comment lang po kamo, like and share. So, Facebook page po ninda and sa YouTube, kaya para baka po kamo na po ang sunod na manggana po sa kitablet po. Okay. So, okay.
So yan, congratulations. Congratulations sa And iwa. sana makapagtapos ka kan pag-eskwela. Mabuhay ka. Mabuhay ka, Sa kanang tabi. pag-boyfriend. Shariza de Los Santos. Ayan, congratulations. Mga ka-action sa mga maut man tabi manggana arog kay Shariza nin tablet. Kinakaipuhan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page an Action Cost Center. Kinakaipuhan man nindong mag-comment sa samuyang episode gunyan kung taano ta kinakaipuhan nindong manggana. Arog ni Charis, nag-comment siya, sinagtag siya ning tulong kapwa niya estudyante. Kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa samuyang official YouTube channel an Action Cost Center. Yan ang mga binanggit ni partner an sa indong pinakatiket or pinakapaagi para manggana ning tablet. Kaya ano pa mga ka-action ang sa indong ginigibo, mag-comment na. Saro na naman na makabuluhan and maugma na programang digdi sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List and Action Cost Center ni Congressman Saldico and Congressman Pino Garbin an sa tuya po tabing pag-iribanan ngunya na pagkahapon dahil ngani igwa kitang nalinawan na mga isyu, may natabangan, may napaugma. Correct. Asin dyan na mga ka-aksyon, nagtatapusan sa muyang programa. Magribahan kita giliwat sa masunod na simana, Lunes. Ligdi sa parehas na programa, asin parehas na oras, ang tabang ora mismo. Kami ang sa indong nakairiba daing iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Siyempre, ang nag-iisang Mr. Siram ng Bicol, Joshua Martinez Jr. Salamat po tabi. Siyempre, de paglingawan tabi, madadangog man kami sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Biracatanduanes. God bless Bicolandia and mabuhay ang mga Bicolano. Maraming salamat as in maray na pagkahapon.